satu surah khatam daripada membaca ayat yang tak habis. Tapi bukan kata Nabi, itu menurut mazhab Syafi'i. Tapi bukan salah bila ada imam ambil tengah. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza arada Allahu bihadza mathala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allahu akbar. Tak salah. Ini kita cerita tentang fiqh. Bila orang bertanya, macam mana Nabi boleh mengajak mereka 70 orang sembahyang? Mereka baru masuk Islam. Mudah saja. Mereka ambil yang rukun-rukun. Begitu juga dengan mu'allaf baru masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ajak terus sembahyang. Dia tak hafaz Al-Fatihah. Ada ayat yang hafaz sepanjang Al-Fatihah. Jangankan sepanjang Al-Fatihah, Al-Fatihah pun dia tak hafaz. Ulang bismillah 7 kali. Sebab ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. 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 7 ayat. Sikit-sikitnya yang dibaca mu'allaf yang baru masuk Islam. Dia baru saja masuk Islam, lepas zuhur terus sembahyang zuhur. Nanti asar, maghrib begitu. Jangan sampai tak sembahyang. Ini banyak sekarang lelaki dia masuk Islam, nikah dengan orang Islam, lepas tu isteri mengadu, laki saya tak sembahyang ustaz. Kenapa tak sembahyang? Tak hafaz Al-Fatihah. Dah berapa lama? Anak dah 3. Tak ada hujah alasan untuk tidak sembahyang. Andai tak hafaz Al-Fatihah, dia boleh baca ayat sepanjang Al-Fatihah. Andai tak hafaz juga, bismillah, dia ulang. Tapi tentu itu dalam proses belajar. Yang tak boleh ni tak ada belajar sama sekali. Suami saya memang dari dulu sampai sekarang itu aja dia ulang ustaz. Dia tak ada belajar. Islam ini adalah agama yang menyuruh orang untuk membaca. Maka ayat yang pertama turun bukan sallu sembahyanglah, bukan. Bukan sumu puasalah, bukan. Bukan haju hajilah, bukan. Tapi yang pertama kali adalah iqra, baca, membaca. Saya memang suka membaca ni ustaz. Kenapa awak suka membaca? Sebab saya payah tidur. Tapi bila saya membaca 2-3 saya tertidur. Kita membaca bukan kita nak tidur. Kita membaca sebab Allah menyuruh membaca, dan kita banyak pengetahuan. Mereka masuk Islam. Apa pelajaran dari sini? Orang yang paling rugi hidupnya adalah orang yang tak pernah berdakwah. Apa guna balik dari Kairah, lama belajar di Maghribi, lama belajar di Yaman, tak pernah berdakwah. Orang berdakwah tidak mesti tausiah, tak mesti khutbah, tak mesti tazkirah. Ini banyak kita salah sangka. Jadi kalau kita tengok ada orang diam saja, kita sangka dia tak berdakwah. Dia berdakwah. Dakwah dia apa? Dia bina masjid, dia bina tahfiz Quran. Banyak orang-orang kaya, duit dia banyak, dia tak berdakwah, dia tak tazkirah, tapi dia berdakwah dengan membina masjid. Ini beberapa hari ini saya Masya Allah tabarakallah, pandang kanan polis, pandang kiri tentera laut diraja Malaysia. Mereka tak ada berdakwah. Kata orang dia tak ada dakwah, dia tak tazkirah, dia tak ada bagi baca ayat, dia tidak ada bagi khutbah. Tapi sebenarnya dia berdakwah. Dengan apa? Dengan bajunya itu dia berdakwah. Apa kata puan-puan yang membawa anak kecil? Tengok tu, polis sembahyang, tentera laut sembahyang, ayah engkau tak sembahyang. Dia sedang berdakwah. Maknanya apa? Dengan bajunya, dengan jawatannya, dengan kekuasaannya, dia berdakwah. Jadi dakwah ini bukan tazkirah, tapi tazkirah adalah bahagian daripada dakwah. Jadi jangan kita tuduh orang, kamu ni hidup tak ada berdakwah. Sebab kita anggap yang namanya dakwah adalah tausiah, tazkirah. Ini yang dalam ramai masjid ini bukan dakwah. Ini namanya ta'lim, mengajar. Yang berdakwah itu adalah mengajak orang dari jalan syaitan ke jalan Allah, dari tak mengenal Allah kepada mengenal Allah. Cuba tengok ayatnya, ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Allah. Ada orang dia tidak
Kata orang dia tak berdakwah, tapi sebenarnya dia da'i, dia berdakwah. Dia ajak orang dari pintu ke pintu rumah dia. Atau puan, seorang istri, dia bukan profesor, dia bukan ustazah, dia manusia biasa, tapi dia berdakwah. Orang sangka dia tak berdakwah. Saya pernah jumpa seorang lelaki pakai seluar jeans, pakai jaket, nampak dia orang macam tak kenal agama, tapi rupa-rupanya dia taat beragama. Dia jemput saya ke rumah dia, lepas makan cerita, saya ni dulu ustaz tak kenal agama. Dalam hati saya, pasti kamu kenal agama kerana mendengar tazkirah saya di YouTube kan? Dalam hati saya lah. Lepas itu, tapi saya dapat hidayah ustaz. Dari mana? Kata saya, dapat hidayah dari isteri saya ustaz. Oh, bukan aku rupanya. Macam mana isteri tuan boleh mendapat hidayah dari isteri? Sebelum tidur malam, suatu malam bini saya bercakap 5 kata saja ustaz. Bila abang mati nanti macam mana? Ustaz Somad bagi tazkirah 50 minit, belum tentu masuk ke hati orang. Isteri dia 5 kata, bila abang mati nanti macam mana? Jadi sesiapa yang suaminya belum sembahyang, belum balik, cuba malam nanti. Bila abang mati nanti macam mana? Tengah malam saya berfikir ustaz, bila aku mati nanti macam mana? Esok saya naik kereta juga berdalam fikir saya, bila aku mati nanti macam mana? Akhirnya saya taubat hijrah ustaz. Rupanya cakap yang dari hati akan sampai ke hati. Tapi kalau dari mulut, sampai ke mulut juga. MLM, multi level marketing. Maka cakap seorang istri dari hati sampai ke hati anaknya, sampai ke hati suaminya, sampai ke hati kawan, sahabatnya, jirannya. Inilah dakwah. Jadi dakwah ini, Ustaz Abdul Somad datang berdakwah. Kata orang Ustaz Somad yang berdakwah. Bukan. Ada orang-orang yang diam, tapi sebenarnya mereka berdakwah. Boleh jadi pahala mereka lebih banyak dari pahala Ustaz Abdul Somad. Abdul Somad bagi tazkirah sejam di Lumut, sejam di tak mana-mana tempat, saking banyaknya lupa. Boleh jadi pahala Abdul Somad ni dah tak ada lagi. Yang saya khawatirkan bila saya mati nanti di akhirat, kata malaikat, Abdul Somad, pahala engkau dah tak ada lagi. Sebab apa? Sebab dah diambil oleh follower, viewer dan subscriber. Sebab yang paling banyak riaknya siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak sum'ahnya siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak ditengok orang siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak suka siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak sakit hati? Abdul Somad juga. Jamaah diam. Diam tu maknanya ada hadisnya, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda iya. Jadi sebenarnya ada orang yang diam tak berdakwah, tapi manakala mereka berikan support, mereka berikan jalan, sesungguhnya mereka berdakwah. Orang yang paling rugi hidupnya adalah orang yang pernah hidup di atas tanah bumi Allah, tapi tak pernah mengajak manusia ke jalan Allah. Itulah yang paling rugi. Lalu kemudian mereka pun sampai malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin bertolak. Lalu kemudian 8 hari 8 malam, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin sampai. Berangkat Isnin, Isnin sampai. Lahir hari Isnin, hijrah hari Isnin, sampai hari Isnin, meninggal hari Isnin. Sampai mereka di Quba. Sampai di Quba hari Isnin, 4 malam di Quba. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Berdiri satu masjid. Itulah dia Masjid Quba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sampai ke Masjid Quba. Sampai di Masjid Quba. Sampai di Quba 4 malam membina masjid. Jadi kalau sampai kita kepada suatu tempat, maka benalah masjid. Di mana-mana Sultan Melayu, sepanjang dari ujung Sumatera, Semenanjung sampai Sabah, Sarawak, sampai ke Brunei Darussalam, semuanya meninggalkan masjid. Kenapa mereka meninggalkan masjid? Sebab mereka mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana pergi bina masjid. Man bana masjidan
Siapa yang bangun masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah. Dibangunkan Allah, dibinakan Allah untuk dia satu tempat di surga. Ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Yang tak boleh bina semua besar. Saya ni tak kaya ustaz, tak boleh bina masjid semua. Kalau tak boleh bina semua, jangan tinggalkan semua. Berikan beberapa yang kita mampu. Tapi saya tak banyak ustaz. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi jangan ayat ni pakai dalil sikit terus. Setiap bagi sikit. Kawan tanya, kenapa bagi sikit? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Lalu kemudian pelajaran dari sini, mereka bina masjid tak lama, 4 hari 4 malam selesai masjid. Sebab binaannya sederhana biasa saja. Lantainya masih pasir, tiangnya masih batang kurma, atapnya pelepah kurma yang dianyam, dindingnya tanah liat yang dijemur kering. Mereka pun sembahyang. Lalu kemudian hari Jumat mereka bertolak dari Quba menuju Yathrib. Berhenti mereka saat solat Jumat. Tempat kening Nabi sujud solat Jumat itu, didirikanlah satu masjid. Itulah dia Masjid Al-Jumu'ah. Nanti bila pergi ke Makkah, Madinah, minta tunjukkan sama guide yang membawa. Tuan tour guide, ya boleh tunjukkan saya banyak jamaah umrah. Tapi sepanjang saya bawa jamaah umrah, rasanya belum ada jamaah tu yang bertanya mana Masjid Al-Jumu'ah. Biasa tanya, Ustaz boleh tunjukkan mana beli tempat celak? Ada pula orang kirim banyak. Tak salah, belanja tak salah, membangkitkan ekonomi umat ni baik, tak salah. Tapi kita pun mesti tahu juga sejarah. Ada Masjid Quba. Siapa yang sembahyang di Masjid Quba dapat pahala seperti umrah. Maka nanti bila di Masjid Quba datang sembahyang terus, sembahyang sunat. Banyak juga jamaah ni pergi umrah sampai Masjid Quba, semua kata naik bas, semua naik bas, kita nak pergi. Ada tak sampailah sembahyang Masjid Quba. Kenapa tak sempat ambil gambar? Ambil gambar penting, tapi sembahyang juga penting. Sebab apa? Semua tempat kita sujud itu nanti akan bersaksi. Kening ni pernah di Masjid Quba, kening ni pernah, kening ni pernah. Itu semua saksi. Waja'alna, kami jadikan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci, wa tukallimuna aydihim, tangan bercara, wa tashhadu arjuluhum, kaki bersaksi. Kaki bersaksi pernah ke Masjid Quba. Tapi jangan sangka yang dah sampai lebih mulia daripada yang belum sampai. Sebab iman ini tidak diukur dari kemana kaki melangkah, tapi kemana hati takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari Jumat mereka pun sampai ke Yathrib. Itulah dia kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Bila kita dengar ada namanya Madani, Madani itu diambil dari Madinah supaya sama macam Al-Madinah Al-Munawwarah. Kalau Makkah Al-Makki, kalau Madinah Al-Madani. Maka banyak nama ulama-ulama kita dulu, di ujung nama tu kita dah tahu dia datang dari mana. Syekh Daud Al-Fatani, oh berarti dia dari Patani. Syekh Abdul Rauf As-Singkili, berarti dia dari Singkil. Orang pertama yang menerjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, oh berarti dia dari Minangkabau. Nah, jadi dari nama tu kita dah tahu dia datang dari mana. Al-Lumuti, ada Lumut betul. Ini semua adalah tanda mereka. Maka Al-Madani supaya seperti Al-Madinah Al-Munawwarah. Macam mana Madinah? Madinah itu ada masjid, peradaban Islam, hadarah, tamadun juga diambil dari Madinah. Tamadun, bertamadun Melayu, berperadaban Melayu yang Islamik. Melayu itu Islam. Melayu kalau tak ada Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Bunga kalau dah layu tak ada cantik. Bunga yang tak layu-layu bunga plastik. Jadi maknanya bila kita ingin Melayu ni tetap punya kekuatan, maka dia bersama dengan Islam. Sebelum Islam datang Melayu dah ada, tapi tak begitu kuat. Manakala Islam datang, Melayu semakin kuat dan Islam diperkuatkan lagi dengan orang-orang Melayu yang ada di seluruh permukaan muka bumi Allah, khasnya lagi di Asia Tenggara ini. Maka kalau kita kaji, itu semua adalah semua pesisir Islam.
Sebab apa? Sebab dulu orang datang melalui bahtera laut. Jadi tidak ada yang tak Islam. Ustaz Somad sampai ke Papua, ya, jauh. Dari Pekanbaru ke Jakarta 1 jam 40 menit. Dari Jakarta ke Makassar. Dari Makassar sampai ke Papua. Rupanya di Papua yang tepi-tepi laut itu Islam semua. Yang naik ke atas bukit itu saudara yang belum lagi Islam. Tapi yang di tepi-tepi laut Islam. Saya jumpa dengan rajanya, namanya Raja Patipi. Dibawa ke rumah dia, dia tunjukkan, Ustaz, ini adalah Quran dari kulit kayu, sampulnya kulit rusa. Kata saya, tempat kami kulit rusa dah tak ada lagi, digulai semua. Dibuka, tengok kulit kayu. Saya kata, ini Quran ni dari mana? Ini dari Pasai, Ustaz. Pasai, Islam pertama kali sampai ke Pasai, Aceh. Rupanya ulama Aceh dah sampai. Semua yang tepi-tepi laut itu bersyahadat. Sebab apa? Sebab mereka guna bahtera kapal laut sampai ke tepi, mereka syahadatkan semua. Begitulah dakwah Islam. Mereka bina masjid. Jadi Madani yang pertama ada masjid. Yang kedua ada pemimpinnya. Itulah dia Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kuntum salasatan fi safarin. Kalau kamu musafir 3 orang, falyu'ammiru ahadakum, angkatlah satu menjadi pemimpin. Kita ni perjalanan dari Kuala Lumpur ke Lumut, ada 3 orang, maka mesti kita angkat, kita lantik 1 orang untuk menjadi pemimpin kita. Kemana arah kita? Mereka pun mengangkat pemimpinnya adalah Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada rakyatnya. Rakyatnya tak semua Islam. Ada yang Islam, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Bani Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Jadi Madinah itu dulu tak hanya Islam saja. Dalam masalah agama tak boleh dicampur. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum. Tapi dalam masalah berkawan, berjiran, bertetangga, satu office, satu tempat rumah, maka mereka berkawan dengan baik. Lalu kemudian yang keempat adalah ada pasar ekonomik. Nabi membangun pasar syariah yang mengikut pada ajaran Islam. Maka mereka mengatakan, kenapa ada Nabi yang berjalan yang sunnah fil aswaq? Kenapa ada Nabi berjalan di pasar? Kenapa ada di kedai? Kenapa dia buka kedai runcit? Kenapa ada usaha? Karena Islam tidak hanya mengajarkan duduk berpangku tangan. Dalam Islam selepas sembahyang, idza qudiyatis shalah, kalau lepas sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, cari rezeki Allah. Last yang kelima, ada hukum hakam. Hukum hakamnya adalah Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut dengan Al-Madani, mengikut Al-Madinah Al-Munawwarah. Saya mulakan pukul 8.30, sekarang sudah pukul 9.30. 1 jam 60 menit tazkirah. Selepas itu kita teruskan dengan soalan dan jawaban. Saya serahkan kepada Al-Mukarram Ustaz. Jangan kemana-mana, kita teruskan selepas yang satu ini. Alhamdulillah. Saya teruskan dengan soalan pertama. Adakah benar perbuatan ibadah hanya ditiru dari Nabi Muhammad SAW, atau soalan lainnya, adakah boleh orang awam hidup tanpa bermazhab? Baik Ustaz. Ustaz mau duduk dulu, agak panjang sikit jauh. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah. Kaedah 5 jari ini membuat kita menuduh saudara kita membuat perkara bid'ah. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah. Itu soalan yang pertama tu tadi. Macam mana kalau perbuatan itu tak dibuat Nabi? Contoh, kita baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Lepas itu kita bacakan untuk orang meninggal. Lalu kita ditanya, awak baca apa tadi? Saya baca Yasin. Awak bacakan pada orang mati? Iya. Mana pernah dibuat Nabi? Dia pakai 5 kaedah. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah.
hadis itu tidak semuanya fi'li perbuatan, tapi hadis itu ada 3. Pertama fi'li perbuatan, yang kedua qauli cakap, yang ketiga takriri. Nabi tak ada bercakap, Nabi tak ada buat, sahabat Nabi buat, Nabi bersetuju, namanya takrir. Jadi tentang baca Yasin tadi, Nabi ada bercakap. Apa kata Nabi? Iqra'uha ala mautakum. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Iqra'uha ala mautakum, bacakan untuk orang meninggal. Itu namanya hadis qauli. Jadi tidak disyaratkan mesti dibuat Nabi. Contoh lain, puasa Nabi Daud. Tak ada Nabi buat. Nabi memuji Nabi Daud. Ahabbu shaum ilallah shaumi Daud. Puasa yang paling elok puasa Nabi Daud. Yasumu yauman, puasa sehari, wa yuftiru yauman, makan sehari. Hari ini makan, esok puasa. Makan puasa. Nabi tak ada buat. Jadi kalau disyaratkan mesti dibuat Nabi, kita tak akan buat puasa Daud. Jadi maka hadis itu tidak selamanya fi'li, tapi ada juga qauli. Contoh yang tidak fi'li, tidak qauli. Nabi tak pernah bercakap, Nabi tak pernah buat. Sembayang sunat wudu. Sembayang sunat wudu Nabi tak pernah buat. Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajarkan, tapi Nabi bersetuju. Siapa yang melakukannya? Bilal. Nabi memanggil Bilal, "Ta'al Bilal, sini kejap Bilal. Sami'tu dafana alaika baina yadayya fil jannah." Aku dengar suara selipa, aku dengar suara terompah engkau di surga. Kata Bilal, "Aku tak pernah meninggalkan 2 rakaat wudu bagi yang pakai usolli sunnatal wudu raka'atainillah ta'ala." Nabi tak pernah buat. Tapi Nabi tak ada larang Bilal. Nabi tak ada larang Bilal, "Aku dengar suara terompah engkau dalam neraka, kena engkau pandai-pandai membuat sembahyang sunat wudu." Enggak, Nabi puji dia. Begitu. Jadi maknanya, kalau ada dalilnya dari hadis Nabi, apakah itu fi'li, apakah itu qauli, apakah itu takriri, maka boleh kita amalkan. Bagaimana dengan perbuatan sahabat Nabi? Sahabat Nabi sebelum tidur malam, dia buat al-fa'uqdah. Al-fa'uqdah, dia simpul 1000 simpul. 1 simpul, 2 simpul, 3 simpul. Al-fa'uqdah. Sebelum tidur malam, dia petik 1000 simpul. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baru dia tidur malam. Nabi tak ada buat. Sahabat pun tak ada buat. Siapa yang buat ini? Yang membuat ini adalah Abu Hurairah. Boleh tengok dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Nabi tak ada buat, tapi dibuat sahabat. Boleh kita buat. Sebab sahabat membuat, bukan dia buat-buat sendiri. Tentu dia mendapatkan sesuatu yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Mana contoh lain? Ada namanya Ali. Ali ini punya ayah namanya Husain, punya ayah namanya Ali. Anak Sayyidina Ali, cucu Sayyidina Ali. Ali bin Husain bin Ali. Dia disebut dengan Ali Zainal Abidin. Kenapa dia disebut Zainal Abidin? Perhiasan ahli ibadah. Kerana dia bersujud sehari alfa sajadah, 1000 kali sujud. Baca kitab Syiar A'lam An-Nubala, Imam Az-Zahabi. Buku ini adalah biografi orang-orang soleh. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, punya anak lelaki namanya Abdullah. Abdullah ni bercerita, ayahku sembahyang satu hari salasami'ati rakaat, 300 rakaat. Tak pernah dibuat Nabi. Mana ada hadis Nabi sebut sembahyang 300 rakaat? Ini dibuat ulama. Maknanya kalau ulama itu baik, ahlu sunnah wal jamaah, tak bercanggah dengan sunnah, maka kita ikut mereka. Sebab Nabi tinggalkan 3. Yang pertama Al-Quran, yang kedua sunnati, yang ketiga al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Soalan yang kedua tentang masalah apa tadi Ustaz? Apakah boleh bila kita tak bermazhab? Saya ikut mazhab Imam Syafi'i. Kawan saya yang di Maghribi ikut mazhab Imam Malik.
Saya pernah serumah dengan orang Chittagong dari Bangladesh masa sama-sama di Maghribi. Dia pakai mazhab Hanafi. Saya pernah jumpa orang bermazhab Hambali. Lalu kemudian ada orang berkata, saya tak nak ikut Imam Hanafi, tak nak ikut Imam Malik, tak pernah ikut Imam Syafi'i, tak nak ikut Imam Hambali. Saya terus aja ambil dari Quran dan Sunnah. Maknanya dia imam mazhab yang kelima. Sebab tak ada orang yang boleh tak bermazhab. Ada seorang ulama namanya Imam Suyuti. Saking sukanya orang Melayu dengan Suyuti, banyak betul nama orang Suyuti, tapi sampai ke Melayu jadi Sayuti. Mohon maaf bila nama Pak Tuan ada. Imam Suyuti meninggal tahun 911. Mudah ingat tahun meninggal dia, 911, emergency call. Imam As-Suyuti, nama dia Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Hafalan hadis dia, hafiztu, aku hafaz 200.000 hadis. Kitab dia khamsami'ati kitab, 500 kitab. Tapi dia tetap ikut mazhab Syafi'i. Di antara kitab dia yang dibaca di bumi Melayu, kitab Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Kitab ilmu hadis yang selalu dibaca di pondok, Tadribur Rawi, Syarah Takrib An-Nawawi. Kitab hadis dia yang paling besar, Al-Jami' Al-Saghir, Al-Jami' Al-Kabir. Imam Suyuti imam besar. Tafsir dia yang paling besar, semeter panjangnya, Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'zur. Tapi tetap namanya Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Asy-Syafi'i. Siapa yang mensyarah Sahih Bukhari? Sahih Bukhari disyarah oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Gelarnya Al-Hafiz. Kalau ada orang Al-Hafiz, itu maknanya hafaz 300.000 hadis. Nama lengkapnya Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i, bermazhab Syafi'i. Tiba-tiba datang orang hari ini hafaz hadis kalau laptop dia hidup. Laptop dia mati, hadis pun padam. Dia kata, saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya terus saja ambil dari Quran dan Sunnah. Itu namanya imam yang kelima. Saya tetap ikut mazhab. Dengan bermazhab kita lebih selamat, mengikut para ulama yang membaca dengan pemahaman yang sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Biasa yang kita dengar, dibolehkan membaca Al-Fatihah atau ayat Quran, dihadiahkan kepada Nabi. Bolehkah kita menghadiahkan Al-Fatihah atau bacaan ayat Quran dan kita hadiahkan kepada orang yang hidup? Wa in khatimul Qur'ana, kalau mereka khatamkan sekhatam Quran kullahu, semuanya 30 juzuk dari surah Al-Fatihah hingga ke surah An-Nas, kana hasanan, elok, kata Imam Syafi'i. Di mana boleh kami tengok kalimat ini? Ada dalam kitab yang dibaca Ustaz Somad setiap Rabu subuh, streaming Rabu subuh, dari subuh hingga pukul 6. Nama kitabnya Riyadhus Shalihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Disusun oleh imam dalam mazhab Syafi'i namanya Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, meninggal tahun 676. Itu dalil membacakan Quran dikirimkan pada orang yang sudah meninggal dunia. Dalilnya dari mana? Nabi lalu di kubur. Lepas tu Nabi mengambil pelepah kurma, fasyaqqahu nisfain, dia belah jadi dua. Wa ghazarahu, dia cucukkan ke kubur yang ini, dia tanamkan di kubur yang ini. Sahabat bertanya, untuk apa ya Rasulullah? La'allallaha an yukhaffifa 'adzabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah kurma ini basah, maka rahmatnya turun ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Dia bagi komen hadis ni. Kata Imam Nawawi, kalau pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai, maka bacaan Quran orang beriman lebih utama sampai. Ketika anak Umar bin Khattab meninggal, namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar bin Khattab berpesan, kalau aku mati, kuburkan aku, bacakan pada bagian kepalaku akhir Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dan pada bagian kakiku
Ini makna bahawa bacaan Quran sampai pada orang yang beriman. Kita bacakan Quran. Sanggup khatam Quran. Tak khatam Quran, Qul huwallahu 3 kali, Qul a'udzu falaq sekali, Qul binas sekali, Al-Fatihah sekali. Al-Fatihah tak juga sanggup, sesikit-sikitnya untuk almarhum fulan bin fulan Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tak sanggup juga. Lumut ni kan dekat laut. Apa lagi kita balaskan untuk orang baik? Nah, bagaimana dengan untuk orang yang masih hidup? Kita bacakan Al-Fatihah untuk orang hidup. Kalau untuk orang meninggal, pahalanya sampai. Kalau untuk orang hidup macam mana? Ini namanya tawassul. Tawassul tu berdoa kepada Allah dengan beramal soleh. Ya Allah, berkat sedekahku maka sehatkanlah fulan. Ya Allah, berkat. Mana dalil berdoa dengan tawassul? 3 orang masuk ke dalam lubang batu. Tiba-tiba turun saja batu bulat menutup pintu. Mereka terkunci di dalam. 3 orang bertawassul. Yang pertama bertawassul, ya Allah, aku bersedekah. Berkat sedekahku bukakan pintu ni. Terbuka sikit. Itu boleh bersedekah. Sedekah itu kita buat tawassul. Ya Allah, berkat sedekahku. Yang kuat-kuat nanti ditanya kawan, berapa? Dalam hati. Yang kedua, berkat baktiku kepada ayah ibuku. Yang ketiga, berkat aku tak jadi berzina. Maka mohon maaf, maka kabulkanlah doaku. Terbuka, mereka pun keluar. Andai kita orang yang keempat di dalam tu, apa amal kita tawassul? Itulah kita bacakan Al-Fatihah. Berkat aku bacakan Al-Fatihah, sehatkan anakku. Berkat aku baca Al-Fatihah, tundukkan mata lakiku. Berkat aku baca Al-Fatihah, jadikan keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Kalau baca yang lain boleh. Selepas khatam Quran, aku berdoa berkat doa khatam Quran. Mana dalil baca doa khatam Quran? Kana Anas bin Malik idza khatimal Qur'ana. Kalau Anas bin Malik selesai khatam Quran, jamaah ahlahu auladahu, dikumpulkannya istrinya dan anaknya, dia berdoa bersama. Bi barakati khatam Quran, maka mudahkanlah. Tapi Saudi Arabia tak ada buat. Siapa kata tak buat? Saudi Arabia, Imam Masjidil Haram buat doa khatam Quran bukan di luar sembahyang, dalam sembahyang tarawih malam 27 mereka baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Nah, jadi kalau kita nak baca Al-Fatihah untuk orang hidup, kita bacakan, bertawassul dengan itu supaya orang tua kita sehat, supaya anak-anak kita sehat, supaya hati dia tunduk pada orang tua, berbakti dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Syukur alhamdulillah, baik kita beri kesempatan Prof. Toman hadir bersama dengan kita mendengarkan ilmu agama kepada kita. Saya minta kita setiap seorang tanpa kecuali kita hadiahkan keberkatan dan manfaat serta kesan pada surah Al-Fatihah ini. Kita baca seorang kali, moga-moga dengan keberkatan surah Al-Fatihah bantu bersama berdakwah kepada kita di luar, di dalam, di atas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mohon Prof doa kami. Allahumma inna natawassalu ilaika bihaqqi suratil Fatihah. Kami mohon kepada Engkau dengan kemuliaan surat Al-Fatihah. Antu yassir lana umurana, mudahkan segala urusan kami. Umur dunia wal akhirah, urusan dunia, urusan akhirat. Anta ja'al hadzal balada baladan amina. Jadikan lumut ini negeri yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. La tada' lana dzamban illa ghafarta. Dengan barakah surat Al-Fatihah ampunkan dosa-dosa kami. Wala aziban illa zawwajta. Dengan barakat surat Al-Fatihah yang belum berjodoh jumpakan dengan orang baik-baik. Bi barakati suratil Fatihah jadikan anak kami minas salihin was salihat, menjadi anak-anak yang soleh dan salihah. Min hafizil Quran wal hafizat, menjadi para penghafaz Al-Quran. Bi barakati suratil Fatihah urzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fi. Bi barakati suratil Fatihah berikan kami rezeki yang halal dan barakah supaya kami boleh membina masjid, berinfak, berzakat, berwakaf dan bersedekah. Bi barakati suratil Fatihah tawil umrana wa barik lana fi arzaqina. Dengan kemuliaan surah
surat Al-Fatihah. Panjangkan umur kami, umur kedua orang tua kami yang sudah meninggal dunia, lapangkan kuburnya ya Allah. Bijahi suratil Fatihah, dengan kemuliaan surat Al-Fatihah, anta ja'alana minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Jadikan kami orang-orang yang mendengarkan cakap yang baik lalu kemudian mengiringkannya dengan amal yang baik. Allahumma balligh shawaba ma qara'nahu min suratil Fatihah. Sampaikanlah pahala surat Al-Fatihah yang sudah kami baca ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa limasyayikhina, kepada arwah ayah ibu yang sudah mendahului kami, kepada datuk nenek kami, kepada guru-guru kami. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jinan. Jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu. La taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Jangan jadikan kubur mereka satu dari lubang nerakamu ya Allah. Allahumma ja'alna minal ladzi yatahabbuna fik. Jadikan kami orang yang berkasih sayang kerana Engkau ya Allah. Azillana tahta zilli arsyika yauma la zilla illa zilluk. Berikan kami naungan di padang mahsyar, saat itu tak ada naungan kecuali Engkau saja ya Allah. Waj'alna ma'al abrar. Masukkan kami ke dalam surga bersama orang-orang baik, ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin, bersama orang mati syahid, bersama para pejuang, bersama orang-orang soleh, bersama para nabi, ma'al ladzina an'amta alaihim, ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, bersama Nabi Muhammad SAW dalam surga jannatul firdaus. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana صغيرا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم دفعنا الغلاء والوباء والفحشاء والربا والزنا والmunkar. Selamatkan negeri kami dari malapetaka, bencana, musibah, riba, zina, narkotik, semua yang merusak anak-anak kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati atina fid dunya hasanah wa fil atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.